Knatimsoenggipa sakantikon changsate video-ona rimchaksoa. Ia video-o na·simangna aditaming koborrangko ra·baenga. Dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko salantian ia channel-on parakate on·enga. Uni bidingo na·simang channel-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko like ka·bo. Hai da·alsalni skanggipa koborrangni gimin knae ra·angchengna. Da·alni skanggipa koborni gimin nigenchim ong·ode bilongen dukni kobor ripengrang. Koborrangko ma·soani gitade Rarigokol area-ni je songni bimingkon Rem Songgital ine mingachim. Uanoni da·alo bike accident ong·aha inemna kobor a·timgiparangna parakata. Koborrangni gimin name dake nigenchim ong·ode ian gariming bike-ming chatingrikemna ia obosta ong·aha. Ia accident ong·ani uamang aditan saknaaniko man·aha aro saksade ja·a bi·aha inemna kobor a·timgiparangna parakata. Hai gnigipa koborni gimin ma·sie ra·angna. Gnigipa koborni gimin nigenchim ong·ode Shillongo mikron saanirang batroroenga inemna kobor a·timgiparangna parakata. Uni gisepon salsani bakon da·alo sak 20 manderang aditan mikron saanirangko man·enga inemna kobor a·timgiparangna parakataniko dakaha. Ia obostarangoniko naljokna gita an·ching sakantian an·tangtangna simsakna gita nanga aro an·ching rongtal an·tangni dongna gita nanga. Uni bidingo na·simang sakantian ia obostarangoniko chel·chaksona gita an·tangtangna simsake dongpachina. Hai gittamgipa koborni giminba knae ra·angskana. Gittamgipa koborni gimin nigenchim ong·ode, South West Garo Hills Batangri songo da·alo dokan ge·gniko so·chipaha. Uni bidingon ge·sara cha dokan, ge·sara galaman dokan. Iako ma·sina man·gijagipa manderang walni somaio indake so·chipaniko dakaha. Uni bidingon da·alo saksa sakgipinni dake cha·ana mikbuemna ia kamrangko ka·aha inemna kobor a·timgiparangna parakata. Iara basako ong·a ine agangenchim ong·ode ian mijal walni Robibar antamo ong·a obosta ong·a. Joljol na·simang da·o video-ni clips-ko nie ra·angbo. Hello. Ya, amar video dekho age. Duita dokan agun jolaiche. Eta amar mau dokan. Dekhche, eta amar mau dokan. Cha dokan. Eta duita agun jolaiche. Cha dokan ase ar galamal dokan ase, eta dekho. Galamal dokan. Cha dokan, galamal dokan, gua kamjok. Robibar antam.